Allez, monsieur. l'équation. إليهم هنا مش في بالي l'équation. monsieur مانيش نسمع فيك، ما عادش في تسمع فيك ولا إيه؟ أنا مش نسمع لا فيك. حتى انا مانيش قاعده نسمع فيها. C'est bon, هكا تسمعوا. اي هكا أي. نسمع فيك. Voilà, donc il fallait به. Bon, خاطركم دونك قبيله قلتوا لي اللي انتم لقيتوا فيه لي زيكواسيون سي فري، انا نسيت اللي بالعكس معناها احنا نعملوا لي زيكواسيون في الليسي تاعنا وانتم مش تعملوا لي زيكواسيون، مش مشكله de toute façon. نخدموا ليكزارسيس ا صلحوا لي دو زيكزارسيس تاع سويت ولا واحد تو نخدموا ان اوتر اكزارسيس من بعد كان هكايا نتاع مسيو انا خدمت نتاع لي زيكواسيون نتاع الكومبلكس. اي هو فيه توت فاسون فيه حوايج اللي باهيه من بعد فهمتني. اي on peut le corriger. bon نخليوه في الاخر. حتى الكومبلكس نتاع الدوار الاخر اللي بعثته لنا قبل الدوار نتاع البارح زاد فيه الكومبلكس باهي. اي نشوفوا هذاك زاد داكور. اي شوفوا هذاك. لا bon alors pour chacune des questions répondre par vrai ou faux en justifiant votre réponse. Le plan complexe est rapporté à un repère autonome UV. On considère la fonction f qui a tout nombre complexe non nul associé le nombre complexe z' égale à f de z. هو z sur z bar au carré. Z sur module de z au carré. Soit c appartenant à z appartenant à c privé de 0 et z' égale à f de z. On appelle m le point de coordonnées xy d'affixe z et m' le point de coordonnées x' y' d'affixe z'. Alors, on a x' égale à x carré moins y carré sur x carré plus y carré, ou y' égale à 2xy sur x carré plus y carré. Alors, c'est vrai ou c'est faux? Faux. Faux. monsieur لقيتها vrai. هي سهلة. شوف احنا ايش عندنا؟ z' égale z'. Z' égale z sur module de z au carré. هذا z au carré sur module de z au carré. هكا ولا؟ وهذا هو x plus y au carré sur x carré plus y carré. هذا هو x carré moins y carré plus 2xy sur x carré plus y carré. Alors, donc, هذا Chatini, x' est égal x carré moins y carré sur x carré plus y carré, ou y' égale 2xy sur x carré plus y au carré. هكا ولا؟ donc الحكايه اللي يحكي فيها elle est vraie. علاش ظهرت لك فوق ديال؟ أنا مسيو
ما عملتش هيك. عملت هكا، أما من بعد كي حطيت إكس بريم في بالي يعني باش نخرج الإكس بريم من الإيكواسيون هاذيك. لا هو قال لك اكس بريم هي هذه ويكريك بريم هي هذه دونك فري. لا أنا عملت يعني بوزيت زد بريم هي إكس بريم بلس إي إكغيك بريم وضربتها فوا إكس أو كاري بلس إكغيك أو كاري هاذيك وبديت. اي نعم. باهي توقع. Alors, on a Z' appartient à R, c'est seulement si M' appartient à l'axe des ordonnées. Ben, alors. Faux, monsieur, l'axe des abscisses, non? Faux. لقيتها فغي. Alors, نشوفوها. Z' appartient à R شو معناها؟ Appartient à l'axe des abscisses. signifie non نحكي لا عاد ردوا ليه يعني M appartient à M ده fixe Z راهو يا بنتي يا إيمان. M ده fixe Z. Donc Z' appartient à R, ça signifie quoi? Ça signifie Y' est égal à 0 ولا؟ وهذا شيء Y' قداش هو؟ 2x sur x carré plus y carré. X carré plus y carré égale à 0. Et ça signifie quoi? Ça signifie x égale à 0 ou y égale à 0. M appartient de l'axe des abscisses union de l'axe des ordonnées. هكا ولا؟ اي jeu privé de O. على خاطر يلزم M différent de 0 Z différent de 0 من الأول. اي D'accord? Donc c'est faux. D'accord? قال لي si seulement si كان قال لي si M appartient à l'axe des ordonnées alors Z' appartient à R ça serait vrai mais tant que قال لي si seulement si donc فما sens صحيح و sens غلط donc ça serait pas possible. D'accord? مثلا كي يقول لي سي سولمون سي نبدا من الاولى باش نوصل للثانيه. يلزمك الاولى توصل للثانيه والثانيه توصل للاولى. هذاك شو معناها سي سولمون سي؟ معناها الزوج فالابل. Oui, monsieur. F de 1 plus I à la puissance 8 est un nombre réel. Vrai. F de 1 plus I à la puissance 8. هو قداش؟ F de 1 plus I à la puissance 8 هكا ولا؟ sur F de 1 plus I à la puissance 8. ليه عاد عندنا la puissance 2 à la puissance 2 ساعة قبل. Si au carré هو هذا هو 2i à la puissance 4 sur racine de 2 à la puissance 8. هكا ولا؟ و 2i à la puissance 4 هي 16 sur 4 est égal à 4 appartient à R. Donc vrai. لا monsieur كيفاش حسبتها يا اخي؟ نحن عندنا f de z هي z sur module de z au carré. اي. دونك لازمك ال8 هذيك تزيد تحطها au carré. فما كاري صحيح عندك الحق. فما كاري قبل اعطيني هذا au carré ولا puissance 8. اوكي. زاد هذايا au carré monsieur. الموديول باللقط هي au carré. كل au carré. هذا 2 à la puissance 8. هكا ولا؟ 2 à la puissance 8 قداش؟ -20. Donc 2 i à la puissance 8. monsieur لحظة يا monsieur راهي هذايا موديول de 1 plus i اللوطانية. على هذاك كتبتها 2 à la puissance 8. 2 هي 2 دونك باش تعمل simplification باش تقعد i à la puissance 8 -20 عاد مش 1. ليه تطلع monsieur يا اخي الموان زي au carré هي -20. هي هي 8 عاد. vrai monsieur لقيتها -20 هنا ما vrai. ليه vrai. Là, donc vrai. La petit d, il existe. Oh là là, connexion. Un point M tel que M et M' sont confondus. Je connais M et M' sont confondus. Je suis le bébé. فريل
نعم. اسمعني لأن خدمتها كزد بريم إيكال زد شنو؟ كيفاش خدمت هذايا؟ هاي عملت زد إيجال زد بريم وجيتني فغي ولا فوق لقيت. أخي هو قال لك existe un et un seul point كي تخدمها زد إيكال زد بريم إيكال زد تلقى ليكس إيكال 1 والإكغيك إيكال زيرو. والله ما نعرف أنا أصلا فما حاجات نتوما لقيتوهم فغي أنا لقيتهم فوق. باهي باش نسألك سؤال قبل ما يجي مسؤول. تقول لك يسألك يقول لك يعطيك إكغيك إيكال مثلا حاجة ويقول لك بين اللي هي طونجونت للكورب كيفاش تخدمها؟ بالديريفي. مش بالليميت طونجونت. ليه ها اسمتود بالليميت اي طونجونت بالديريفي. بالديريفي. باهي مش من بعد وريني هذي بالله باهي معناها دريفي. مازلنا ما قلناش الديريفي احنا. اما ينجم يجيك على خاطر هما قالينو عن تروازيام. لا لا لا. ليه لازم يقري الديريفي قبل. Alors, il existe un seul point M tel que confondu. Alors M et M' sont confondus, شو معناه؟ Z prime égale à Z. Voilà. Confondu signifie Z' égale Z. Ça signifie quoi? Module de Z au carré sur module de Z au carré. Au carré égale Z. Z sur Z bar. Z au carré. Hein? Z sur Z. مش تعملها Z Z bar وتسمبليفي بالزد. Fini Z au carré. Z bar au carré moins Z est égal à 0. Et ça signifie quoi? Alors, monsieur كيفاش تعمل Z Z bar au carré؟ يا اخي الموجود au carré مش هو Z Z bar كهو؟ Racine de Z bar. Racine de Z bar au carré. Donc, regardez, Chatini, Z au carré sur ZZ bar moins Z est égal à 0. Et regardez, Chatini Z sur Z bar moins Z égale 0. Puis Z, facteur de 1 sur Z bar moins 1 égale 0. Regardez, Chatini. Donc, Chatini Z égale 0. Elle a 1 sur Z bar égale à 1. Vous voyez, Z bar est égal à 1. D'accord? monsieur Oui. تعرف ايش عملت؟ ما هي Z au carré sur module de Z au carré égale à Z. حاجة ما باش تعمل simplification بزاف تجيك Z sur Z bar. égale à Z. عملت غلطة خايبة على الآخر. عرفتك طلعت Z بار وهبطت الزيت جتني Z بار égale à 1. كيفاش؟ ومن بعديك مسيو حطيت X moins Y égale à 1. باللوجيك باش يجيك X égale à 0 و X égale à 1 و 0 égale à و Y égale à 0. فهمتني شنو نحكي؟ هكا ولا؟ شنو سمعتني ولا ما سمعتنيش؟ وانا ما سمعتك في الاخر. اش قلت في الاخر؟ ما سمعتكش. قلت لك زد بار ما هي باش تجيك زد بار égale à 1. اي دونك اكس égale à 1 معناها زد égale à 1 باش تعمل بار عشيتين. علاش تاخذ فيها كيكه؟ فهمتك؟ هذيك زايده. وخاطر هو قال لك ان سول بوان دونك لازمني نلقى كوردوني نتاع بوان. ليه يا اخي شبيه زد égale à 1 ما بنتي؟ زد égale à 1 معناها لو بوان دا فيكس 1 معناها لو بوان دو كوردوني زيرو. شنو المشكله؟ اي دونك نفس الحكايه مسيو كي سوا الاكس ما اي غريك égale à 1 ليكس égale à 1 والغريك égale à 0. لما زد égale à 1 زاد كي باهي الكونيكسيون سافا با تاخد طاق. هاي فغي ولا فو؟ تبدي فوق فغي على خاطر هذه اروجيتي. علاش؟ خاطر احنا نخدموا على الانترفال معناها ناخذوا سور زد بريفي دو زيرو. دونك فري فما واحد بارك. اوكي باهي ليكزارسيس اللي من بعد. باهي ليكزارسيس 2. Alors le graphique ci-dessous est la courbe représentative d'une fonction f définie sur R, admettant la droite d'équation y à la x comme asymptote. Déterminer les limites lorsque x tend vers
moins l'infini de f de x. Alors, قديش؟ Moins l'infini. B. Et حتى نلقيتها moins l'infini. C'est correct. Au limite, fait le moins l'infini de f de x moins x. 0. Non. شنو قلت monsieur انت توا moins l'infini. Oui. Moins, là, f de x moins x, c'est plus l'infini. Ah, علاش؟ يا اخي monsieur مش y égale à x à hauteur. C'est plus l'infini. هذه ال هي الماما شحال حليتي الباب توا سكرت الميكرو سيرتي فيك ايمان. ليه مسير القطوسه جيت تلعب معايا باهي s'il vous plaît. هنا l'asymptote fait le plus infini, لكن في le l'infini, vous remarquez que ça c'est une branche parabolique de direction à la droite d'équation y égale à x. هكا ولا؟ Hein? Limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale Moins l'infini. ou limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x moins x égale plus l'infini. علاش؟ خاطر f de x أكبر من x هكا ولا؟ f de x الفوق وهي branche parabolique de direction au j. Branche parabolique de direction à la droite d'équation y égale à x. Donc la différence elle est infinie. Bien sûr, madame elle est faux, donc c'est plus l'infini. D'accord? Monsieur هو عطاهي لك ليميت بلوس لانفيني دو اف دي اكس moins monsieur ما فهمتش يا اخي مش كي تبدا البرانش بارابوليك دو ديريكسيون او جي معناتها limite de f de x sur x égale à plus l'infini. Limite كيفاش؟ ما فهمتش كي هي في l'infini branche de direction au j هكا ولا؟ لا ماهيش branche parabolique de direction au j. هذه c'est une branche parabolique de direction la droite d'équation y égale à x. oui ça va اي باهي. اي سمعتها branche Lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini ou limite lorsque x tend vers l'infini de f de x plus l'infini لا صفر عاد. زيرو خاطر asymptote plus l'infini. Pour l'infini c'est une branche parabolique, plus l'infini c'est une asymptote. D'accord? La droite d'équation y égale à x. Bon. Tawa, قال لي soit g la fonction définie par g de x égale à racine de x sur x moins 1. Déterminer dg, domaine de définition de g, et calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de g de x. R plus privé de 1 0 plus l'infini privé de 1. Oui. Alors, g de x est plus tortèche. Lorsque x moins 1 est différent de 0. De 0 et ou x supérieur à 0 et x supérieur ou égal à 0. D'accord, allez. Oui. X appartient à 0 plus l'infini privé de 1. D'accord? D'accord. Mais, voilà. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de g de x. Eh bien, égal. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine de x sur x moins 1. Racine de x sur x moins 1. Eh bien, égal limite lorsque x tend vers plus l'infini de x sur x facteur de 1 sur x racine de x. Et ça, c'est égal à la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur 1 moins 1 sur x fois racine de x اللي هو صفر على خاطر لو تالي il tend vers plus l'infini. D'accord? مسيو تعرف انا اش عملت؟ ما هو انا خاطر باش نتاكد انا لقيتها صفر ما اسكو ديماج صحيح ولا غلط؟ خرجت راسين دو اكس اي ما يسالش. هاي باهي. اي حتى انا عملت هكاكا مش خرجت الغاسين دو اكس. ما يسالش. اما ردوا بالنا وي ردوا بالنا وكاو كي تبدا راسين دو اكس او كاري في البوان انفيني باش تحطوها موان زي. داكوغ مي سي بون. Alors, Tawa, quelle est la limite de déterminer le domaine de définition de G en F?
لازم x appartient des deux f ou f de x appartient des deux g. Ouais. Oui, لازم ال f de x تطلع différent de 1 ou en même temps positif supérieur à 0. C'est تطلع Non, x appartient à des deux f ou f de x appartient à des des deux deux g. g. X Et appartient à donc R f ou de f de x x appartient différent à f de plus 1. différent moins 1, moins privé de 1. Ben, Mam- alors, يبدو. Alors, D de G en F. Ben, يبدو f de x positif ou f de x différent de 1 هكا ولا؟ Okay. Alors, نكتبوها ساعة. D de G en F. هو l'ensemble des x appartenant à df tel que f de x appartient à dg هكا ولا؟ DG. Donc, df هو R ولا؟ Donc c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que f de x appartient à 0 plus l'infini privé De de 1. De 1. Donc, gérant f de x existe sur Tèche si seulement si f de x positif et f de x différent de 1. D'accord. Or, f de x positif sur Tèche pour x x. supérieur à 3, ولا؟ Non. monsieur. pas. Connexion. خاطر هي كتشوفتوا الكورب نتاع اف Email. وي Ah, monsieur. Connexion, monsieur. ما هو نسيت ما عملتش رونفوا دابيل على التليفون الاخر كي حد يطلبني تخص الكونيكسيون باهي فوالا دونك ايمان مازالت موجوده ولا؟ أي monsieur Anilan. دونك توا قلت لكم وقتاش اف دو اكس بوزيتيف و اكس ايكال ا موان 3 هكا ولا؟ باهي و اف دو اكس ايكال 1 اف دو اكس ايكال 1 و اكس وقت ايكال ال x différent de خاطر اف دو 1 ايكال 0 دونك دي دو جي رون اف قداش يساوي؟ هو l'intervalle moins 3 plus l'infini privé de 0. D'accord? OK? monsieur علاش مش r privé de 0 لا ديما تكون بوزيتيف les deux x positif في l'intervalle moins 3 plus l'infini. اي اما معنا احنا ديجا عندنا من الاول كتبنا لي x appartient à r Tel que f de x appartient à 0 1 plus l'infini privé de 1. ou f de x positif وقت اللي x اكبر من ال 3. D'accord? اي Oui. باهي تو فضايح. Ça y est, انا حطيتها R privé de 1 alors là limite في plus l'infini de g en f de x. 0 خاطر limite plus l'infini de f de x égale à plus l'infini ou limite plus l'infini de g de x égale 0. Oui. Alors. Limite. Lorsque x tend vers plus l'infini de g en f de x égale à 0. Car limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini, ou limite lorsque x tend vers plus l'infini de g de x égale 0. Très bien. Bad. Limite g en f fait 0 plus. Limite lorsque x tend vers 0 plus de g rang f de x.
égal à قداش 0. car limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x égale à 1 et pour x supérieur à 1. Pour x supérieur à 1, on a f de x pour x supérieur à 0 plutôt, on a f de x أكبر من 1 car croissant. Donc, et limite lorsque x tend vers 1 plus de g de x. Limite lorsque x tend vers 1 plus de racine de x sur x moins 1, اللي هو قداش؟ Eh bien, باش يعطيني 1 sur 0 plus l'infini. D'accord? Oui, monsieur, d'accord. Monsieur, il a limite en x envers 0 plus de f de x égale à plus l'infini. f 0 plus تاع f de x يا اخي وهي اخسر الاف في الان هاي شفتها ولا الاف هاي في الان في الاف في 0 تساوي 1 donc lorsque x tend vers 0 lorsque x tend vers 0 f de x tend vers 1 d'accord bien plus واضحة Oui. bien alors ben بعد قال لي Domaine de f rangé. domaine de f rangé. هو الدومين de G, monsieur. Domaine de G على خاطر df égale à r. Alors, comme df est égal à r, d de f rangé égale dg. اللي هو 0 plus l'infini privé de 1. يعني بدل ما نعمل لك ديمونستراسيون ديك نتاع x appartient d de g و g de x appartient d de f وهذاك الحكايه الكل ها من غير ما نعمل لك x appartient d de g كيف ما خدمنا من الاول الثانيه ار يبدي تحطوها تو اوكي oui ben alors توا Limite en x envers plus l'infini de f rangé de x. alors limite lorsque x tend vers plus l'infini de f rangé de x ben égal à قداش égal à 1 car limite lorsque x tend vers plus l'infini de g de x égal à 0 0 et f de 0 égale 1 ou limite lorsque x tend vers 1 plus. 1 plus de f rangé de x. De f rangé de x. Égal à plus l'infini, monsieur. Lorsque x tend vers plus l'infini, vers 1 plus. Le g de x. On l'a calculé tout à l'heure. Et plus l'infini. Plus l'infini. Et limite, lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. Plus l'infini. Plus l'infini. والآخرة limite في الأ moins. Moins l'infini. Moins l'infini. 1 moins 2g de x de 1 moins. Oui, égal à moins l'infini. Car limite, lorsque x tend vers 1 moins 2g de x, et limite, lorsque x tend vers 1 moins 2g de x sur x moins 1, elle est 1 sur 0 moins, elle est moins l'infini, et limite, lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale à moins l'infini. OK. OK, monsieur. Mais l'exercice 3. B. أنا وهذا 2 minutes juste تبع الحكاية الأيمن.
يفريال يعني تنظونت ما تجينيش في الدفوارة خاطر ما كانش ديريفي. لا مزيكاش ما تجيش بس نتوقع مع الأخرى كي قال ديريفي باش يقريها بارتيغ من الجمعة الجاية اللي من بعدها مش شكيكة خاطر في بالي ما فما يقول لي يعطيني الفارياسيون ما لازم نعملوا الديريفي نتاع الفانكسيون ولا لا تنجم بالا والبي ولدي راه يجم يعطيك ديريفي نتاع فونكسيون سامبل. كيفاش مسيو؟ يعطيك بولينوم فازا كيف من هكاكا بالديريفي. هي معناتها نديريفي نجم. اي تنجم ديريفي فهمتني. اما مثلا في الكومبوزي انت ما تعرفش الديريفي نتاع الكومبوزي دونك لازم تخدم عادي معناها بلاش اي بالا شنو هي اللي يعطيك مثلا اف رونجي باش تعمل الفاليديشن تاع اف رونجي ما عندكش الحق تستخدم الديريفي فهمتني. باش تقول اف كرواسونت معناها ا اصغر من بي امبليك اف دو ا اصغر من اف دو بي فهمتني. ومن بعد تدخل على مجي. اي سي بون سي بون. يقول جي ديكلاسيون مثلا اف دو ا اكثر من اف دو بي دونك جي دو اف دو ا اصغر من جي دو اف دو بي اي دونك جي اف كرواسونت هكاكا ما عندكش الحق تعمل ديريفي في الكمبيوتر تخدم بالديفينيسيون تاع كرواسون ديكلاسيون اللي قريناها عند دوزيام. باهي مسيو. مثلا فونكسيون مثلا سويت يعطيك هنا في الاكزرسيس اف دو اكس كاري مان 2 ولا مان 3 ولا اكس كاري مان 3 اكس يقول لك اعطيني لي فارياسيون تاع الفونكسيون هذه على انترفال معين وقتها سهله تنجم خاطر تعرفهم انت لي فونكسيون بولينوم اكسيتيرا. اوكي يعني تويك هما مازالوا ما يعرفوش هكا الديريفي نتاع راسين دو حاجه يعني من في الوسط ولا وي ولا او فوا في ما يعرفوهمش هما تو مازالوا ما قراوهمش. غالمون يقول لك من الاول ما تعطيش في البريمي دوفوار حاجه يستعمل فيها نتاع عمليه برشا فهمتني. اوكي ما هذوك ليه معناها ما ديريفي صعيبه وكل يفهم يطلع لو كيما التونجونت ما ذكرناكمش احنا في ليكواسيون دو لا تونجونت ايتترا دونك ما يلزمش يطالبك باش تلعب التونجونت. اوكي هذيك خاطر كي ديريفي بور كالكولي لي فارياسيون دي فونكسيون سامبل عندك الاف دو ا والاف دو بي. ايوا الا ديريفي سامبل فهمت كيفاش. اي تونجونت وتونجونت بيربونديكولير وباراليل وزمامر وكرافسنا. اوكي تو نشوف الكومبلكس اي باش تجينا انت انسومبل دي بوان باش تجينا ما فهمتش شنو باش يجي. انا حليت دوفوارات عملناو نتاع مدام كمون وعرفت عملتهم الكل فيهم لي زيكواسيون دوفوارات ما كيف حد دوفوار هكاكا فارغ كيفاش ايكواسيون يعني. لا ينجم يجي واحد بلاش فونكسيون. اي في بالي يجيب ليش ايكواسيون اما اسكو يعني يجي انسومبل دو بوان وشنو هو فيه يعني كان انسومبل دو بوان فما برشا. ممكن انت يسألك على كلافيكس معلش انا ديستانس فازت هكاك ما نعرفش. وي الور لا دقيقه برك. Monsieur. وي قال لك دقيقة كريال. جوست قاعد نكتب في حاجه باش نبعثها لايمن. أي ليه داكوغ انا يو ان مسيو مانيش فاهم فاز السام مسيو في السويت. السوم برشا فازات في السوم. اجا نقول لك السوم جينيرالمون خمم فك ديما معناها راهو اذا كان عندي عدد اكبر من عدد معناها عدد اكبر من عدد السوم تاع الصغار اكبر من السوم تاع الكبار. اي معناها باش تعمل سوم في مينور لا سوم في لا ماجور بعدين معروف بسويت نعرف نطلع السوم تاعها شو سويت اريثميتيك ولا سويت جيومتريك. من بعد نشوف سو كو سا فا مدوني.
فهمتك مسيو. فهمتني. Attends, on va voir. B. وقتنا عديو بالله غدوة يا أخي. 8. أوكي. وراه قال ما نقبلش واحد يبدا مقيد ابسون ويدخل يعاد الدفوار. تي أنا باهي أوكي شبك فيه خليه يحكي. ليه والله يحلف ويتكتف راه. Oui, salut. Ça va? وي تخي خبرك باش نعمل لك ابيل فيديو باش نوريك الوحده. وقتها السيونس الجاية عند مسيو حمو إيمان؟ نهار 3. نهار ما 3. 3. الوقت مع ما وقتها. 3 ما 3 ديما ما 3 نحن نقراو كل نهار 3. باهي أوكي. اسمعني هيا الوحده خاطر انا قاعد نعمل في هاي دونك تشوف فيها ولا ايه؟ ولا مقلوبه؟ قول له كان يحب يدخل مسيو. تلعب التليفون. هكا مسيو أين استدعوا معنا في اللايف في الزوم خير والله. تدعوا معنا. في اكزرسيس اخر مش في الدفوار. باش ندير توا في الاكزرسيس الرسمي على البي سي نحكي فيها. شفتها؟ باهي اسمعني راهو باش تستعمل الكيسيون اللي قبل ايمن. لا باش تخدم باللي قبل on a démontré que si un اكبر من ان alors un فا اما un اكبر من ان. ما في اللي قبلها on a démontré que si un اكبر من ان alors un فا اما ان. دونك هذيك هي اللي باش نعملها باش نحطها يو بي فا اما يو بي اكبر من بي ومن بعد زيد واحد منها واحد منها. يحكيو عليك الاكزرسيس اللي فيه السيري هذيك نتاع السويت. أنا وسيري. السيري نتاع مسيو. اكزرسيس قديه؟ انت باش تحل الكيسيون اللي قبلها هذيك هي لا باز دو لا ريكورونس فهمت؟ اوكي سون بروبليم. ما كملناش صلحناها نحن السيرية. السيري نتاع السويت اي ما كملناش الباج الاخر. اوكي. باهي أنا اللي مهبلني الكومبلكس الزحف. حتى انا والله والله هبلنا الناس الكل كومبليت. عزيز تريمش ولا عزيز سعيد الساعة؟ سعيد مسيو. عزيز سعيد مبلغ كومبلكس انت ما خدمتوش كومبلكس. هي هذيك المشكلة مسيو. هاي حبيت نقرا وحدي انا فاهم الكور معناتها سي بون اما الاكزرسيسات هم اللي عرفت تهنتلت فيها. والله هي مسيو اكثر حاجه غشينا فيها الكور نتاع الكومبلكس. الكره حاجه والاكزرسيس حاجه لا علاقه ببعض. يا مسيو انا عندي مشكله في الكاليكواسيون كي تبدا بالاكسبونونسيال وباش نخرج الغاسين ناقف نوح الغاد. انا هم اللي توحل فيهم هكا اللي تبدا ايكواسيون بالاكسبونونسيال وباش نخدم انا الدلتا ونخرج هكا الغاسين دو دلتا هذيك في الاخر ما تجينيش انا البالي الفكره. اي تكتبها شو لا فورم واحد شو الفورم معناها كاينه ديفلوبمون تاع حاجه او كاري ولا اي دونك جينيرالمون
Monsieur, il a montré que f de x admet un minimum. Ouais. كيفاش يعني نعمل tableau de signes ونعمل الدérivé ونقول اللي f de x s'annule en changeant de signe. Donc f admet un minimum أي هكاكا. إذا كان استعمل ديريفي هذا. اي استعملت الديريفي هنا. وي. مسيو موجودة منها في الاكزرسيس فاك الدفوار اللي الآخر هنا. اللي بعثتولنا قبل الدفوار هذايا. في الدفوار الآخر أي فما فما خبرك. والريكورونت شنو هي مسيو بلاي؟ ريكورونت UN plus 1 égale كيف مسيو؟ قال شنو هي مسيو؟ UN plus 1 est égal à F de UN. كيما السويت هذايا اللي باش نخدموها توا سي اون سويت ريكورونت تسمى. صار هذيك في بالي فاز اخرى انا الجمله. هذه سويت ريكورونت هذه ماذا كيما هذه UN plus 1 est égal à F de UN. B. Alors, soyez que la fonction définie, montrer que pour tout x, c'est comme pour tout x appartenant à R+, on a x, f de x أصغر من x وأكبر من صفر. B. Alors, B انا ايش عندي؟ f de x égale à x sur racine de 1 plus x. هنا يجي نقول يتخدموا بالديفيرونس ها شباب؟ اي نسمع فيك مسيو. اي مسيو معاك لا يتخدموا بالديفيرونس ولا لازم تخدموا بالانكادرمون. اش عندنا؟ on a x positif. Donc 1 plus x أكبر من 1. Racine de 1 plus x. Donc 1 sur racine de 1 plus x باش يكون أصغر من 1 أما بوزيتيف ولا؟ Et x positif. Donc x sur racine de 1 plus x باش يكون أصغر من x وأكبر من صفر. D'accord? Ok? اي مسيو داكور. نعملوا f de x moins x نبينوا اللي هو نيجاتيف. mais f de x moins x يلزمني نشوف لي دو ميم دوناتور ومن بعد باش نضرب في الكونجوغي. دونك باش تجي شويه هكا واحد يفو ميو فيغ سا. باهي مسيو علاش كونجوغي؟ ماله انا x خرجتها. ولا خرجت ليكس ان فاكتور. باش sur 1 plus x هذيك سي ديجا بوزيتيف نقطع على الاكس بوزيتيف. ولا ها؟ جاتك 1 sur racine de 1 plus x. اي فوا 1 moins racine de 1 plus x. من بعد شو تعمل؟ ماك عندك الاكس sur racine de 1 plus x هذيك بوزيتيف. لا اي هذيك والان لحظه ايش نحب نعمل؟ ونحب نوصل لنا ها؟ هذه توصل هذه x sur racine de 1 plus x محصوره بين صفر والاكس. حاسين شيء غلط. باهي سي بون. لا انا قلت لك تولي 1 moins racine de 1 moins 1 sur racine de 1 plus x. Tu l'as réduit au même dénominateur. Tu as racine de 1 plus x moins 1, le tout sur racine de 1 plus x. On va attendre تخرجي moins 1 sur racine de 1 plus x c'était ديما بوزيتيف. كار باهي ديك هي الحكايه يعني جوست هكا. بون هذه خير ما فيها حتى شيء تست سامبل معناها. داكور فوالا هذه اون تروا ليني ميم با معناها خاطر هذا ينجم نطفيه. باهي alors maintenant قال لي que pour tout élément est positif. باهي alors on a u0 égale à 1 et un plus 1 égale f de un. باهي بين اللي un positif. alors on a u0 égale 1 positif. Supposons que un est positif. Alors,
d'après la question précédente, d'après, premièrement, f de un positif. Donc, un plus 1 positif. Donc, pour tout n appartenant à n, on a un est positif. D'accord? بربي حاجة بركة شباب. ايوه معاك مسيو معاك. Oui, جست على الريكورسيون تاع الريكورونس البروفيسور نتاعكم يبدل بالبي ولا يخلي بالان؟ نبدل بالبي. Et donc, supposons que pour un P, supposons que pour un P supérieur ou égal à 0, on a UP supérieur ou égal à 0. D'après un P. لازم ينتبهوك في شي كتبت وانا زاد نتاع كتبتي صحيحه. وي با في الباك يخدم بالان ولا بالبي ما يقلقش مي هكاك خاطر البي مش هذا ما حبش يدخل مخي ما نحبش نبدل انا ديجا باليو ان وشدتها بالسيف. صحيت حافظين هكاك انا. باهي مش مشكله. باهي alors montrer que la flèche U est décroissante. كيفاش نعملوا هنا؟ تعمل U N moins U N plus 1 moins U N. Je vais utiliser la question précédente. Regardez, on a... Monsieur, مش عندنا f de un inférieur à n يعني un plus 1 Bien. On a pour tout x. Pour tout x. caméra. F de x. Pour tout x positif. On a pour tout x positif. F de x inférieur à x est compris entre sphère ou x. Donc, et un positif. Et un positif. Donc, f de un أصغر من un signifie un plus 1 أصغر من un. Donc, un est décroissante. D'accord? Monsieur, كي نعمل بالديفيرونس عادي جدا. باش راسيلك تضرب في الكونجوغي كيما قبيله وكل نورمال. لي انا مسيو خرجت في ان اون فاكتور وعملت 1 fois 1 sur racine de 1 plus un كل اللي هذاك اصغر من 1 دونك اللي هذاك اكثر من وي بوسيبل تعمل فاكتوريزاسيون ب ان وي. مش ما فهمتش قصدك الاف دو يو ان اصغر من اليو ان كيفاش خاطر كيفاش جيت هذا؟ ما هو اصغر من اكس بايناها في الكيستيون اللي قبل. اف دو ان اصغر من اكس. اف دو اكس اصغر من اكس دونك اف دو ان اصغر من ان. اصغر من اكس. اي فهمت ولا لا؟ سافا باهي. Bon. Ben, Tawa, on déduire qu'elle est convergente et préciser sa limite. Alors, on a UN est décroissant. Minoré par 0. Par 0. Donc, UN est convergente. Voilà. OK? Et en bas, qui fait que je calcule limite. Alors, regardez. On a L égale à L. A égale à F de UN. Avec F de L. Continue sur 0 plus l'infini. UN appartient à 0 plus l'infini. Et UN converge vers L. Donc, L égale F de L.
signifie L égale L sur racine de 1 plus L. Et ça signifie quoi? Alors, ça signifie L égale à 0. Ah. L racine de 1 plus L égale à L. égale ايه لا خلنا ليز au carré monsieur. Oui, توا في مقدمنا L plus 1. عادي مسازين au carré. خالص من راسين من النوت. Puisque c'est positif. ممكن باش تطلعوا الراسين من هنا باش تولي ال بتصير سامبليفيكاسيون بالاي باش يقعد راسين دو اي بعد تعمل كاري اي اوكي اسمعني بديت نجوج من صاير ديتاكسيون بالال وانت ما تعرفش اللي هي اللي هي ماهيش نول ديجا هنا ال ايكال زيرو رد بالك باش تعطيني هذايا باش تعطيني دونك ال او كاري 1 بلس ال ايكال ال او كاري ال او كاري فاكتور دو 1 بلس ال moins 1 قلت خدمتي غلطة ال ايكال زيرو نعم مكروه محلو خدمتي غلطة يعني انت قداش لقيت انت؟ زيرو اي اما تو سامبليفي بار حاجه زيرو ايكال زيرو ما عندكش حق باش تعمل سامبليفيكاسيون بالصفر اوكي فهمت؟ اي فوالا ال كاري باهي توا مسيو انا هذه ما لقيتهاش نتاع في ان بلس 1 inférieur supérieur racine de 2 ولا شنو. حتى انا ما لقيتهاش بالحق والله يا مسيو بدلت بالانكادرومون ما جاتنيش عملت بالديفيرونس ما نعرفش. باهي انا ناخذ واحد شويه دقيقه برك سامحوني اورديناتور باهي اوبس نشوف نيجي عارف بقى alors لو باش ناخذ بي ان هي alors troisièmement B0 égale à 1 alors B0 égale à 1 Bn plus 1 égale Bn sur Un Bn sur Un ben, خلي montrer que Bn plus 1 أكبر من أكبر ويقال من راسين دو Vn tout à fait ben احنا ايش عملنا on a Bn plus 1 égale Vn sur racine de sur Un d'accord les ben et on a UN égale à قداش UN égale à UN عندنا UN plus 1 عندنا UN plus 1 عندي UN plus 1 égale à UN sur A racine de 1 plus N UN sur racine de 1 plus N هكا ولا mais UN ما هو UN décroissante ولا اي on a UN plus 1 هي UN sur racine de 1 plus N باهي معناها UN décroissant معناها UN أصغر من U0 هكا ولا اي donc UN décroissante on a UN décroissante alors on a UN décroissante donc
UN أصغر من UN moins 1 donc UN أصغر من 0 donc UN أصغر من 1 ولا نقولوا pour tout n هيك ولا إيه؟ donc UN plus UN moins 1 هو أصغر من 1 1 plus UN moins 1 أصغر من 2 صحيح ولا إيه؟ مش عارفش ندخلوا في UN moins 1 يا أخي. ما أنا نحب شنو هي؟ علاش ندخلوا في UN moins 1؟ ماني نحب راسين دو 2 باش تظهر لي. ما هو UN moins 1 ما هو UN هي 1 plus راسين دو 1 plus UN moins 1 ولا إيه؟ وي هيك ولا إيه؟ أي racine de 2. D'accord? Donc, racine de 1 plus UN moins 1. donc, n plus 1. Caméra, monsieur. Oh. يا أخي الميكرو بتاعي محلول. ألو. أي يعطيك الصحة عايشك. لي ميكرو. مين يا أخي مسيو خرج؟ Normalement. ليه؟ في الريال. شنو؟ يا أخي بالله أنا كيفاش تخطر على بالي فاست ذي كيفاش تخرج؟ حاجة أنا مفهمت قاعدة نتبع فيها نحب نشوفها في الآخر باش توصل. ما فهمتيش أنا علاش ما فهمتش علاش نخرج من ان بلس واش مدخلها في الحكاية. ليه هو خرج من الان موان مش بلس 1. اي ومن بعد زاد الان وحطها صار تحت الراسين حتى ان بلس 1. اي ماليتيش انا كيفاش حتى ان بلس 1. ولا ما نعرف حتى انا قاعدة نستنى فيه باش يكمل يكتب بس نسأله. ان موان ما حطيش ما بلس 1. ليه والله ليه من بعد وليت بلس بتصلي على النبي. فاش ديك الايميل؟ ليك في السناري. صح صح.
صح بسم الله ما فات. عايشك. ما قلت لي بطل القهوة أنا سمعت كلامك دورتها سفناري. هيك قوي المدرب بتاعك. لازم في بالك البارتي هذايا مسجلة مازلت ولا كمل السفناري كمل. بالحق بقولك الكتاب تاع اليوتيوب أنا وفضل نحكيو على السفناري. أي مسوينك. قصد عليه الكونيكسيون يظهر ما هذاك من فايل عزيز دخله بعض. Voilà. D'accord. Donc, quand c'est quand on a déjà une différence quand تحب. D'accord. Ben, donc مش الديفيرونس نتاع ان بلس 1 موان شنو هي؟ الديفيرونس اللي باش نعملوه نعملو في ان بلس 1 موان راسين دو 2 في ان هكا. لا هي ساعة يلزمني انا ما هو يلزمني معناها ديفيرونس معناها ما بين 1 sur ان والراسين دو 2 نقص. شو بين الراسين دو 2 على خاطر احنا ما عنديش حاجة على الفي ان قلنا بوزيتيف ولا نيجاتيف خاطر من بعديك كيف باش تجي الفي ان لا الفي ان كيفاش ما عنديش حاجة الفي ان اللي بوزيتيف مش ما قالوش عليه que UN est positif ولا UN on a démontré que UN est positif اي والVN elle vérifie V0 égale à 1 VN plus 1 et VN sur UN d'accord automatiquement elle est positive VN ما فيهاش مشكلة اي كي كتولي سهلة بالديفيرونس اي فهمت على خاطر انا عندي ديجا اوكي دونك ماهيش un problème ben alors donc قلنا انه on a trouvé tout à l'heure اخذنا هنا هكا ولا قلنا 1 plus UN moins 1 donc اصغر من racine de 2 et donc UN 1 sur من 1 sur racine de 2 0 donc 1 plus UN moins 1 et donc je connais là UN 1 sur racine de 2 attendez 1 plus UN moins 1 donc أصغر من racine de 2 1 sur racine de 1 plus UN أكبر من 1 sur racine de 2 ومن بعد باش تعطيني UN voilà
مسيو تو كي ضربنا في الفي ان موانزان هذيك الفوق في البارتي الثانية لنا هذيك غادية. الو الو مسيو راك مسكر الميكرو. هنايا به UN أصغر من 1 sur racine de 2 donc 1 sur UN أكبر من racine de 2 UN VN على UN أكبر من racine de 2 fois VN. D'accord. مسيو في ان موانزان هذيك شنو؟ لا هذا مانيش باش ريغاردي هنا خاطر فيها مشكله وفات عندي هذا مانيش باش توصلني خاطر الفي ان موان 1 باش تكون الفي ان اصغر من 1 اليو ان من 1 دونك باش نعمل انا ما نعرف اللي هي ديكروسونت ولا اي الفي ان اليو ان اي اليو ان elle est décroissante donc UN UN plus 1 أصغر من 1 sur racine de 1 plus UN. D'accord. D'accord. هذيا وين اليو 1 قداش اليو 1 on a U1 U1 هي 1 sur U0 sur racine de 1 plus U0 ولا oui oui 1 racine de 2 هكا ولا قداش هذايا 1 sur racine de 2 1 sur racine de 2 هكا ولا و UN أصغر من 1 sur racine de 2 et UN أصغر من U1 donc UN أصغر من 1 sur racine de 2 معناها 1 sur UN أكبر من racine de 2 donc VN sur UN أكبر من racine de 2 VN هذايا هو VN plus 1 أكبر من racine de 2 VN. D'accord. Ok. Ok. خاطر هذيك كي باش نضرب اليو ان موان اللي هو اصغر من باش تتقلب لي نيغاليتي اللي كانت عندي قبيله. داكور دونك جو سا فا فوالا. تكنيك. باهي من بعد لا كيسيون اللي من بعد باهي توا قال لي on déduit que pour tout n Vn أكبر من racine de 2 à la puissance n moins 1. باهي alors نعملوا الريكورونس مسيو. شنو هي؟ صحيت ريكورونس. اي بالريكورونس. احنا باش نخدموا بالريكورونس عادية. وي. هنا on a V V1 égale à قداش؟ 1 V0 V0 monsieur V0 égale à 1. هكا ولا V1 V0 égale à 1 V0 égale à 1 donc V0 supérieur ou égal à racine de 2 à la puissance A moins 1 هكا ولا ليه مسيو راهو قال لك مسيو قال لك pour toute n étoile. Monsieur, V0 supérieur à racine de 2 puissance 0 moins 1. لا لحظة non. مسيو ساعة أنت عندك ال n V1 attendez s'il vous plaît وال V1 égale à 1 زاد. V0 mais V1. Montrez que pour tout n appartenant à une étoile Vn on a V1 égale à combien? 1 UN 1 donc le V1 égale à 1 Z. 1 اي V0 égale à 1 حتى ال V1 كيف تحسبها؟ V1 égale V1 égale
V0 sur U0 sur U0 égale à 1. est égal à 1, oui. Ben, donc, V1 أكبر أو يساوي من racine de 2 à la puissance 0. à moins 1, oui. Supposons que VP, supposons que pour un P, la racine de 2 à la puissance P moins 1. Alors, racine de 2 fois VP, أكبر من racine de 2 à la puissance P, signifie, et comme VP plus 1 أكبر من racine de 2 VP, alors racine de 2 VP plus 1 أكبر من racine de 2 à la puissance P. Donc, pour tout n appartenant à n, Vn est supérieur ou égal à racine de 2 à la puissance n moins 1. D'accord? Voilà. Oui, monsieur, d'accord. Ben, Tawa, c'est quoi la Oui. question? Limite. Limite. Lorsque n tend vers plus l'infini de Vn, alors. قديش بقيتوها؟ Plus l'infini car racine de Ben, 2 على est خاطر supérieure هذه à elle tend 1. vers plus l'infini. Racine de 2 أكبر من 1, c'est une suite géométrique qui tend vers. Plus l'infini. Voilà. On a racine de 2 supérieure à 1. Donc, limite, lorsque n tend vers plus l'infini, de racine de 2 à la puissance n plus 1 est égal à plus l'infini. Et Vn أكبر من racine de 2 à la puissance n moins 1. Donc, limite, lorsque n tend vers plus l'infini de Vn égale à plus l'infini. Bien. Elimba. Question d'après. Car monsieur fait l'exercice avec. Ah, Un bad complexe. B. B. Complexe. Alors, بعد لكم أنا devoir آخر فيه complexe. أي monsieur الآخر فيه complexe وفيه سويت زاد. في suite B. وفيه لا كيفاش؟ وفيه monsieur exercice نتاع ليميت وفيه complexe يبدا من الأولى كاليكواسيون ديك puissance 3 ومن بعد يرجع complexe عادي. Juste une minute, je le cherche. On va t'encoller. OK? Dresser sans justification le tableau de données du signe. Ben, le tableau de signe de f de x. Alors, tableau de signe de f de x, Kadesh. Elle a déjà monsieur f de moins 2 égale à 0, f de 5 égale à 0. Oui. Monsieur يعني tableau de signe من moins l'infini 3 négatif. أنا أختيش positif, أختيش négatif. أي. Oui. أما هو قال لك تحط négatif من moins l'infini 3 و positif من 3 plus l'infini هكا. Elle s'annule deux fois, ردبال. عندي f de 2 égale à 0. هكا ولا؟ و f de 5 égale à 0 ولا؟ ليه monsieur f de moins 2 égale à 0. Allez, f de 2 égale 0 et f de moins 2 égale à 0 et f de 5 هكا ولا؟ وهي هابطة ومن بعد طالعة الفونكسيون. D'accord? Donc elle s'annule deux fois. Donc هنا باش تكون بوزيتيف من بعد نيجاتيف ومن بعد بوزيتيف. داكوغ؟ خاطر في الموان لانفيني الليميت تاعها 1 باش تهبط في للموان 3 بعد باش تعاود تطلع. داكوغ؟ D'accord.
مسيو يا اخي مالا هو علاش قالنا ويني لحظة وي شقال عندي اف دوموند 2 égale 0 و 5 égale 0 مسيو قالنا suivant les valeurs du nombre réel اي مالا سويفون لي فالور نتاع شكون نتاع الاكس اللي هي مكتوبة في التابلو من الفوق 3 ولا اي بيان سور هاكا من المون لانفيني بلس لانفيني ولا ايه الفونكسيون تاعنا من المون لانفيني بلس لانفيني ايه دونك سي كوا لو بروبليم elle est définie sur R هي هابطه من بعد طالعه regardez le tableau de variation regardez s'il vous plaît شوف كان ياخذ لنا تابلو دو فارياسيون تصوروا عندكم هذا اكس مون لانفيني بلس لانفيني وهوني قداش الفالور هذه 1 3 3 وهوني شحال moins 1 موان 1 فوالا دونك هي هابطه وهابطه هوني عندي 1 وهوني قداش plus l'infini بلس لانفيني داكور regardez وي باش يصير تو شوف وهنا في الموان 2 ال سانول وهوني زاده في 5 ال سانول هكا ولا دونك si x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 2 alors f de x appartient à l'intervalle 0 1 donc c'est positif si x appartient à moins 2 3 ولا moins 2 5 alors f de x appartient le minimum تاعها هو moins 1 والماكس هو صفر هكا ولا donc هنا si x appartient à 5 plus l'infini alors le minimum تاعها هو 0 وهي طالعه donc elle est positive d'accord d'accord bon maintenant la courbe C admettait une asymptote horizontale. Si oui, précisez une équation de cette droite. Alors, elle admet une asymptote horizontale. On a des limites lorsque x tend vers moins l'infini. On a limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x est égal à 1. L'équation y égale à 1 est une asymptote. Donc, delta 1 l'équation y égale à 1 est une asymptote horizontale. D'accord? D'accord. Oui. Mais, بعد montrer que l'équation f de x égale à 2 admet une unique solution sur l'intervalle 3-10. اش عندنا؟ Monsieur if ليه لحظة نمشي أمور نجم يجي يقول لك اونيك سوليسيون اي اونيك على خاطرها ستريكتومون كروسونت الفونكسيون بيان سور باش تولي اونيك ليه فما في كيستيون اخر مش نرى سألني لا لا نقول لك l'unicité ديما كي يعطيك strictement croissante donc elle est unique voilà strictement croissante يعني مثلا عندي حاجة كي تبدا ديكرواسون عندها فيها في سوليسيون واحدة وتبدا ديكرواسون فيها سوليسيون واحدة في بالي فيها تخدم بالتيوريم ما ادري شنو حتى لو فالور انترميديير اللي تنحى ما تنحاش يمي شنو اللي تنحى كروسمون في النهاية هذاك هو اما الفالور دو تيوريم انترميديير قريناها اي تري مش هكا واضح استنى شوية تتحل كوريكسيون ما عادش كنت تحكي مي مش مرجني عملي بعث لي كوريكسيون تاع الدفوار مش تهبي تو الدفوار هذا اللي كنا نصلحوا فيه اي Monsieur, ما نخدموا بتيوريم فالور انترميديير ونقول اللي هي كونتينيو على 3 10 وي تبدا strictement croissante. Alors regardez اش نقولوا f a continue sur 3 10 sur 3 10
F de 3 égale à moins 1. F de 3 égale à moins Égal 1 à et moins F 1. égale Inférieur à 2. à 3. F3 forme F de 10 négatif. Et on a 2 appartient 2 compris. à moins 1, 3. Donc, Mais j'ai 2. l'équation. Bon, allez, l'équation f de x égale à 2, voilà. Oui. Donc, l'équation f de x égale à 2 admet au moins une solution. Au moins une solution sur l'intervalle 3, 10. Ça Et ما comme نضربوش هكا ال F 60. Et comme f est strictement croissante sur 3, 10, alors la solution est unique. D'accord? D'accord. Croissant sur 3, 10. Solution. Monsieur Ombad قالنا montrer que dans l'intervalle moins de 5, g de x n'existe pas. Ben, N'est pas défini. Ouais. on note G, la fonction définie sur moins l'infini 2, union de 5 par. Ben, expliquer pourquoi la fonction a dit qu'elle n'existe pas. Alors, allez. ما عنديش image. Non. ليه؟ G est défini sur l'intervalle 0 plus l'infini, ولا H. Bon, هنا قال لي attaque le courbe de H. Vous remarquez que H est défini sur l'intervalle 0 plus l'infini ouvert. Donc, H de rang F existe chez eux. Il faut que F de X. لازم ال X appartient au domaine de F. Ah, monsieur يلزم Voilà. X Alors, H le D de H. est défini sur 0 plus l'infini ouvert. هكا ولا؟ Donc, H rang F de X existe وقتاش؟ Si seulement si F de X est strictement positif. Or, F de X est strictement négatif et inférieur ou égal à 0 pour X appartenant à moins de 5. Donc, G de X, donc H rang F, est défini sur. ونحن في التابلو دو سيمي خرجنا ليه نيجاتيف. نعم. نحكي. Voilà, خرجنا sur moins l'infini. Moins 2 union 5 plus l'infini. D'accord? D'accord. Bien. Maintenant, alors, je prends les limites lorsque بعد X limite, monsieur. G de X. Hein? Limite lorsque X tend vers plus l'infini de H rang G de F X. de X. Alors, limite lorsque X tend vers plus l'infini de G de X. Égale limite lorsque X tend vers plus l'infini de H rang F de X. F de X. اللي هي قداش؟ alors في البلس l'infini f de x tend vers قداش؟ Plus l'infini. Voilà. Donc est égal à plus l'infini car limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini et limite De H de X. plus l'infini de h de x Plus l'infini. aussi à plus l'infini. شنو الفاز اللي كتبها هذيك الليميت في الجي 5 طون فير اكس طون فير 5 x معناها هذيك كاينه x tend vers 5 بلس يا بنتي. كسرت راسك x tend vers 5 x supérieur à 5. معلومه هذه ما نعرفش. Lorsque x tend vers 5 plus de g de x هي قداش؟ Moins l'infini. Non, ça est moins l'infini, car limite, lorsque x tend vers 5 plus de f de x égale à 0 et f de x positif, pour x supérieur à 5,
Et limite, lorsque x tend vers 0 plus de h de x est égal à moins l'infini. D'accord? D'accord. Voilà. Alors, la dernière question. باش نشوفوا Préciser le sens de variation de la fonction g sur son ensemble de définition. Alors, هنا احنا la fonction h elle est strictement croissante ولا؟ Donc, g باش تكون عندها نفس les variations que f. خاطر h رو f h est croissante donc ماهيش باش تبدل sens de variation نتاع الفونكسيون. Regardez. Voilà, comme x, g de x, moins l'infini, moins 2 union 5 plus l'infini, elle est définie sur cet intervalle-là. Mais elle n'est pas définie. Décroissante, croissante. D'accord? Voilà. OK? Oui, oui. Bien. Oui. Je vous remercie. Merci, Merci monsieur. beaucoup, monsieur Allez, Samahna. bon travail, bonne nuit. Bonne nuit. يعيشك. Bonne nuit. سامحنا بالله، monsieur سامحنا في Merci. تعبك. يرحم والديك. هاي ربي معاكم. Merci.